Hello, ripengrang, rimchaksoa sakantikon ia gitalgipa video-na. Da·alde ia bagano chinga nigimna gisina kolna iba, mi okkri ongjok, pringni iba nigimna da·o 12 baji batjok. Nigimna da·o chinga te·bong cha·anggen. Te·bong akjok, akarangkode mesokatjajok maina video ka·rakgipa mande dongja. Nigimna kisinat kolna iba ia kokgni man·jok. Anga na·simangna back camera-cha mesokatgen. Ia mande sakgni kola, kokgni man·jok, nimna da·o 12 baji batjok. Mi pring cha·gija iba, nimni ia te·bongko chinga cha·emna nokchi aigenok. Na·simangna mesokatgen, chingni te·bong cha·arangko mi okkrijok. Ia, iming iba, mande silgijako aming. Nimna ian te·bongko cha·emna, chade ia nok. Mi okkri ongjok, kokgnihan man·ajok, kolnade man·kujaming, dongaiaming. Nimna na·simang chingni te·bong cha·ako niangbo. Te·bong ratako niangbojok. Ia, te·bongde ga·suade. Wow, chijang gitgit. Hai. Mi okkri ongjok. Ia, cha·genok nibo. Chiade, chiade. Mi okkrijok. Kisinat kolna iba. Okkrijana. Nom·a cha·jok. Nom·a cha·jok. Ai, ako botni cha·gen. Aro ta·rake cha·genok. Na cha·jaoma? Nokkriakon. Bang·jajok. Kuri botni cha·gen. Antenna gari ga·ba. Rakan pa, dekan pa. Tibong, cha·bo. Tibong. Ya. Chibi bia. Ha? Jaksuna chi dongjaia. Maka guia. Sare kokpeni wana hajak Krishna. Ya. Bani. Ini. Nongni bagan ini. Hak ini. Sikira rate. Namja? Ma? Ya namja. Ka·o, ake ka·o. Bon·jok ara. Dongjajok, cha·jajok, bon·jok. Da·o ia chonga. Mesokatbo. Iko. Hate, kokcha. Cha·jajok, ong·jok. Dona ignok. Mitela, sakantiko, nisenggipa sakantiko mitela. Bye bye.